tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman. For di djaluna te ku djabièrnè kaminda nos ta trese bosnan e informashonnan di deporte tantu lokal i tambe komo internashonal. Awe ta djabièrnè, dia internashonal di bula afó i sigur den e mundu di deporte tambe nos ta bula afó riba djabièrnè pasobra awe ta dia ku bo ta haña na diferente dje kanchanan deportivo ku tin aki na Boneiru kualke aktividat di deporte ta tuma lugá. Tantu den Tera Kòrá na Softball Ballpark nei, La Sonrisa Ballpark, Jossy Boekhoudt Ballpark, tin aktividat ta tuma lugá i tambe den Stadion Antonio Trinidad tambe bo ta haña tin aktividat di futbòl ta tuma lugá. Awenochi djis nos ta papia riba tur e partinan ei. Awe nos tin un karchi tambe pa rifa pa e kaminata ku tin djadumingu awor Dia 29, kaminata organisá pa SV Hobon. Nos tin un karchi pa rifa. E pregunta ku nos ta bai hasi awe ta fásil, ta simplemente bo mester ta sigui deporte internashonal, den e kaso aki. E pregunta ku mi ta bai hasi fe awor ku mi ta kuminsá pa tur hende por kuminsá pensa riba dje, e tin ta maken ku e mundial di klup. ku ta tumando lugá na Merka. Esei nos ta bin ku e pregunta djis aki ratu. Un saludo pa Erika Mercera, tambe pa nos direktor ku ta Feliciano Piloto i tur nos oyentesnan, televidentesnan, amante di deporte ku tur dia ta klabá promé ku nan kome ya e radio ta stashoná. Na 94.7 pa nan skucha notisia di deporte. E ta manera e loke nos ta bisa ora bo bai kon sinta kome den restaurant bo tin e voorgerecht, ta asina Boris? Voorgerecht, ki komo sa den na spañó? E loke ku bo ta kome prome ku bo kome kuminda mes. Appetizer. Na spañó komo ta bis'é? Arrepetito. Saludo pa Boris tambe hunto ku nos den studio. E ta esun ku ta maneha e kònòpinan aki den kònòpinan si aki den studio hunto ku nos awe. Nos ta bai kuminsá, nos tin algun kompilashon di datosnan di deporte lokal. Un di nan laga nos pone, eigenlijk den kaso ku esaki ta un deporte interinsular ku ta e parti di e kompetensia di Senior League di área di Karibe ku ta tuma lugá na Kòrsou. Ayera Boneiru a topa su último wega. Ayera nan a hunga nan último wega i kos no a bai muchu bon pa e selekshon di Boneiru ora ku nan a enfrentá Puerto Rico, ku kaminda Puerto Rico a sa di nòkout Boneiru ku un skor di 13-3. E ekipo di Puerto Rico ta propiná ekipo di Boneiru nan di kuater derota despues ku Boneiru ta a sorprendé den e torneo tòg di gana un di su weganan. Kel a hunga. Esaki ta den e wega number sinku ku nan ta tin ku hunga. Tabata ekipo di Puerto Rico ku ta skor dos kareda den bòm di promé, kuater den bòm di dos, seis den bòm di tres i unu den bòm di kuater pa totalisá su diestres karedanan, miéntras ku Boneiru ta skor un den kabes di kuater, un òf dos den kabes di sinku. Pa asina e partido terminá ku skor di 10-3. Pa Puerto Rico dies kareda, nuebe hit i un eror. Kadrian Yadiel a tira sinku inning kompleto pa bira e pitcher ganador i na bate Josniel Alicia Inzari a bai di dos dos ku un kareda anotá. Esei ta pa Puerto Rico i pa Boneiru. Boneiru tabata tin tres kareda, tres hit i tres eror. Izar. Izar. Zaragoza a pèrdè i na Santiago Donquis Muñoz a bai di dos dos ku un kareda anotá i un kareda empuhá. Ku e resultado aki Boneiru a kaba ku rèkòrt di un ganá i kuater pèrdí i e Puerto Rico ta kaba ku dos ganá, tres pèrdí bon pa e di kuater puesto. Interesante ta ku Repúblika Dominikana si no a logra gana niun wega den e kompetensia di Senior League. Si nan a risibí tur e weganan ku nan a hunga tabata. Un derota pa Republica Dominicana. Y tambe den otro weganan cu a tuma lugar, Corsou pariba ta laga Corsou pabou den tereno, ganando nan cu score di 6-5. Esey ta pa loke ta e torneo di Senior League. Caminda Boneiru tambe participa aya na Corsou y of ta participando aya na Corsou, compitiendo aya na Corsou den e partinan aki. E nos bolto kedando riba deporte un teke local aki na na Boneiru. Ayera tabata ta arranca sali den stadion Antonio Trinidad. Tabata e Copa Desaroyo Futbol di Damas nan tambe ka tuma lugar ayera na Rincon den stadion Antonio Trinidad. Caminda, la nos cha cu Boris cu tabata presente. Con tabata ta ki asistencia di fanaticonan? Basta. Basta, no? Si, tabatin basta fanatico. Segun mi rey a manda mi e e e resultado tambe di cuanto fanatico ta tin. Djis ki rato nos ta pasa wak cu riba esei. Mi ke rey rey a mandele pa mi. Interesante tabata den e Copa Desaroyo pa futbol di dama tabata e asistencia di nos fanaticonan cu a bay y apoya e muchanan, e muchanan of mihor bisa e damanan, pasobra ta nos ta papia di hende grandi, ya, hende grandi cu ta hunga n'e nivel di futbol, nos bisa di mayor. Anto nos tin cu bisa bo francamente e fanaticonan a haci nan presencia den stadion pa apoya e cuater ekiponan cu a participa den e torneo aki. Tabata den cuminsamentu den careda di mitar di seis tabata ekipo di RCA di Aruba cu a topa Atletico Flamingo. Caminda den e wega aki e ekipo di Atletico Flamingo a sa di gana di RCA cu score di 2-0. Den e wega, un wega bastante bringa pa ambos banda, pero Flamingo, cu den e caso cu nan ta pone Flamingo, eigenlijk ami conoce e damasnan di Flamingo aki como United Girl, nan ta gusta pa bo usa e nomber United Girl, ya e e parti di di femenino ta resalta pa bo sa ta papiando di un team di dama. Flamingo United Girls en todo caso a gana di RCA di Aruba cu score di 2-0. Y mesora tambe den di dos partido cu a hunga mas o menos nuebe or djanochi bo tabata tin ekipo di Corsou cu ta Excellent School di na di Corsou caminda nos amigo colega di How Radio cu ta Ricardo Martinez tambe ta forma parti den e parti di keeper coach a enfrenta ekipo di ATC di Boneiru. Aki den e partido e dos partido ekipo e dos ekiponan aki di damas a bataya fuerte contra otro hungando duro y tabata un wega cu ora na yegada di e final di e parti complementario e wega keda empata uno uno pa e dos ekiponan aki y mesora bay tambe na e parti pa tira pinalti cual den e caso aki e team di Ibis Rose, pabia na Ibis Rose e team di ATC a gana na pinalti cu un score di 4-2 riba Excellence di School di Corsou. Interesante ta cu e dos ganadornan awor di e dos encuentronan aki ta bay hunga e final djasabra awor pa nuebe or di anochi. E final ta bay entre ekiponan di Boneiru mes, cual ta United Girl di Flamingo ta enfrenta ATC, cual ta e mucha e damanan di Atletico Tera Cora. Nan dos ta bay enfrenta otro den e gran final djasabra awor. E wega ta programa pa nuebe or di anochi. Ta nos dos ekiponan di dama, dos unico, dos unico ekiponan di dama cu nos tin na Boneiru den e e clase mayor. Y pa di dos y tres lugar, of pa di tres y cuater lugar, of mihor bisa pa e di tres lugar, RCA ta enfrenta Excellent di Corsou. Pa esei wega ta programa pa cuminsa mitar di shete. Nos ke pidi tur nos oyentesnan, televidentesnan, fanaticonan di futbol pa acudi na Stadion Antonio Trinidad feto for di trempan. Apoyá e ekiponan di dama aki. Manera ayera m'a komprondé, m'a mira riba un app ku tin un ekipo di futbòl di veterano a keda pa bai Rincon pa bai wak e weganan. Mi ta spera ku tin mas ekipo veterano òf timnan di futbòl mes. Manera por ehèmpel Atlético Flamingo, henter e organisashon di Atlético Flamingo bai apoyá e damasnan. Paso Atletico Flamingo United Girls ta parti di Atletico Flamingo, tambe e ekipo di ATC tambe bai apoya bosnan ekipo. Yudinan di Kòrsou, e Rubianonan tur ku ta biba na Boneiru bai Stadion Antonio Trinidad bai apoya e damanan. Esaki tin ta maka ku desaroyo di futbòl di damas na Boneiru. Mas e damanan ke mira ku e deportistanan, e fanátikonan di deporte sintá den tribuna dunando nan sosten, mas e ánimo pa sigui praktiká e deporte aki i desaroyá nan mes pa i krese den e deporte aki i pa mañan nos por bisa ku den nos islanan ABC nos ta tres isla kaminda ku den nos region Paisnan, islanan lo tin ku tene masha kuenta mes ku futbòl di dama tambe, pasobra manera nos ta mira internashonal, sigur sigur FIFA ta poniendo hopi atenshon, hopi énfasis riba futbòl, desaroyo di futbòl di damas rònt mundu. Kermen di interesante e parti di futbòl di dama aki ta, shownan. Bishita stadion ban apoya nos muchanan, nos damanan ku tambe ta praktiká e deporte di futbòl i segun na vários okashon ku mi mes a mira e damanan aki move i mi a yega move kontra nan tambe, mi tin ku bisa bo ta kos serio. Hopi talento den futbòl di dama i sigur ku nos sosten nan lo logra hopi. Ta asina ta Boris? Boris, kon bo mira e weganan ayera? Abo ta na stadion ayera, bo mira nan, bo mira kon e damanan ta move? Si? Ke men di bo ta haña ku nan talentonan ta mas altu ku esun di bo, nan por dal bo un skein? Si? Sinceramente si. Nan por manda bo bai kumpra pan sin sèn? Hopi. Ya ta tin, nan a manda otro bai kumpra pan sin sèn den stadion ayera? No. E di dos wega. E di dos wega? Ta tin hopi pan sin sèn. Esei ta Boris. A wak e weganan ayera, pero tin mas hende ke a wak e weganan. Esunnan ke keda kasa sinta disfrutá dje weganan via di e pantayanan di Facebook, YouTube. Nan a disfrutá di e weganan. Shona, pero e intenshon ta si si no ta nesesario pa bo keda kas wak e weganan. Mas bien ta mas recomendabel pa bo bay stadion paga, pasobra ora bo paga bo ta duna contribucion tambe na desaroyo di e futbol banda cu bo ta apoya ekipo di damanan, bo ta bo ta contribui cu nan tambe financieramente pa nan sigui traha FFB of organisacionnan cu ta traha cu futbol di damas Pa asina e wega por sigui desaroyá. Ban yena stadion. Ora bo yena stadion, anto e pantaya, e kameranan ta pasa den stadion, ta mira stadion di Boneiru yen yen ku ta wak wega di damas. E ta hiba un bon imágen tambe den eksterior pa loke ta trata futbòl di damas. Esei ta e parti ku nos ke kompartí ku nos oyentesnan i televidentesnan. Nos sigui, nos a pasa riba e parti ei awe. Eh eh. Awe nos ta sigui ku e di di kuantu buelta nos a bai? Nos ta prepará pa bai e di kuater buelta di kaya seis, rumannan. Interesante esaki ta pasobra awor aki ta do or die pa algun ekipo den kaya seis. Anto awe nan tin ku kuminsá na demostrá ku nan ta sigui batayá pa bai kaya seis. Nos tin un yamada, yamada kòrtiku bo ta den aire pasobra mi tin mas informashon ku mi tin ku kompartí ku nos oyentenan. Bon tardi. Renny, bon tardi. Sí. Bon tardi Renny. Renny, mi ke duna pabien na e ekiponan i tur dos ekiponan di mucha muhé no. Pasobra. Kuater nan ta. Kuater nan ta. Sí, tur kuater mi mi ke duna nan pabien pasobra nan nan tur a lusi. Ta komprende? Anto ante kome ku mi ke bisa Flamingo no tin masha aña. Bo mes a milita den Flamingo. Awor ki Flamingo tin tur kos. Ahí Viceroy sami. Sí. Con el Flamingo no falta nada mas. Tin teamnan, tin teamnan grandi, nan no, nan no tin team mucha muhen, nan no tin team, nan, nan, nan falta team mucha muhen. Pronto, pronto nan tambe lo bay tin. Pa como ne desei mi ke bisa nan, no wak, wak pa nan tambe bin competi cu Flamingo. Paso Bo. ahí den bo me, bo tambe milita ahí den. Desei, Ok. seguro. Ayo. Danki, danki. Maximum ta no, ay kita broma, no te broma. Oh, laki nek. Eh, eh, ta goza Max aki si, bo sa sa si. Ma mi ta bai puntr'é kon ta ku Flamingo a klasifiká kaba. O nei. Pero no, nos ta sigui. E shownan awe ta Vespo kontra Independiente di Boneiro. E úniko organisashon independiente den Reino Hulandes ta Independiente di Boneiru kontra Vespo awe nochi na inisio di e di kuater buelta den Kaya Kuater. Ante ko te bai sinta? Si Vespo ke yega Kaya Kuater e tin ku gana awe. Si Independiente ke yega Kaya Kuater, Independiente tin ku gana awe. Un empate Mi ta kere ta yuda yun di nan pa yega kaya kuater. Esei mi ta bisa boso ai wega di djawe nochi ta desedido, desesivo pa tur e dos ekiponan aki i e ta desesivo pa e otronan tambe, entre otro un Uruguay tambe ku te na e momentunan aki Uruguay tin un punto. Kermen di, kermen di. Si tin un empate awenochi, e ta bira difícil pa, bon, e esun ku ta keda ku e posibilidatnan pa drenta kaya kuater, bon, ta ekipo di Independiente, Uruguay ku falta dos wega, Vespo ta keda ku un wega, ta keda falta un wega so, si empatá awe e chèns t'ei. Chikitu asina ei p'e ta den kaya kuater. Chikitu, masha chikitu mes. Importante ta un viktoria awenochi pa un di e dos ekiponan aki si nan ke keda ku e aspirashon pa hunga den kaya kuater. Esei ta e situashon. E ekipo di Flamingo ta un di esunnan ku tambe faltando dos wega pa hunga e tin seis punto kaba pero e tin ku wak pa e no pèrdè. Su weganan pasobra e por hasi e kos difísil mirando ku Uruguay falta dos wega pa hunga. Uruguay gana su dos weganan e tega shete punto. Si un por ehèmpel un Independiente gana su dos weganan ke falta e ta yega ocho punto i esei por nifiká ku e ekipo di Flamingo por keda afó. Pero Flamingo tin ku enfrentá Independiente. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi Renny. Bon tardi. Renny, mi tin, mi ta bisa un cos, mi no, no malo, pero e por zona un manera un bom, no? Pero Real Rincon eigenlijk, segun ami, e mester sal, si e ke sigui crece, e tin cu sali for e campeonato Boneriano. Sea busca, ya e ta bira dificil si, pero e campeonato Boneriano ta kedando chikitu. Bo keda hunga hunga mesun cos ne seis nada, seis un. Práktikamente tur ora bo mira Real Rincon tin ku bai hunga ku ken, bo sa ku no bei nueve kontra nueve bo shen e ta gana. E ta birando kada bes mas erg, e mehor kita seis nan si bo wak bon loke gol ku nan ta hinka, gol ku nan ta risibí, mi sa mi ta kere si e koe keda si e ta bira eentonig e gainan mes no ta bai krese, mi ta kere nan di ya e ta bira difísil por ta nan mester afiliá na Surnam. Liga Surinam ya, pero Everin de henter e henter e team tin ku bai oe, pero mi sa kico pensamiento aso eigenlijk e e en tin incentivo mas e ori porque ta gana tur wega bira campeon bai final tanto final trae otro kico pensamiento ta? Bon, ki mi pensamiento ta na esey ta. Mi ta kere ke tin mester sali for di kampeonato di Boneiru bai hunga na niun otro kampeonato otro e ta parti di Boneiru. Loke si mi ta kere ku mester sosode ta ku di parti di FFB i e otro ekiponan tambe paso ora bo ta mira e Real su entrenamentonan bai bai wak Real train anto. E seriedat ku nan ta buta tras di nan entrenamentunan, mi ta mira el esei ka niun otro ekiponan. Di bèrdat, sòri, tin hende ku no ta bai gusta mi loke mi ta bisa asina, ni ke ora mi wak e otro entrenamentunan di mayoria dje otro ekiponan, ta gewoon mi ta haña nan entrenamentu stali di manera siña hunga futbòl. Mi ta mira e parti di táktika, ni tampoko un plan Kon bo ta enfrentá Real pa bo gana Real? Anto esei ta e diferensia gol. Ke hunga futbòl europeo, ke hinka futbòl europeo den e muchanan, ke hunga manera Real Madrid, ke hunga manera Barcelona, ke hunga manera e timnan grandi ayafó, pero ta lubidá ku di focus tambe di mira, hey, kua ta e mihó táktika ku nos ke usa ku nos ekiponan pa enfrentá Un Real Rincon cu sigur e ultimo añanan ta un monster riba tereno. E ta demostrando awor aki tambe cu e ta un monster riba tereno y ta cuestion di traha duro pa e parti ey. Tin hende ta gusta pero ya ta asina mi ta mir'é. Anto si no ta asina y demostra den caya cuater cu no ta asina. Sigur sigur e ekipo di Real Rincon ta tuma campeonato mucho mas na serio cu tur ekipo. Nos tin yamada yamada cortico bo ta den aire. Si, mi ta bai cortico. Mi tambe ta kere, mi ta ta kere duna un tiki granito pasobra mi tin hopi cos mas di papia, pero mi ta bai cortico manera bo a bisa pasobra mi mester respeta bo opinion. Tende Randy, mi tambe ta bai di acuerdo cu bo. Pasobra Real Rincon tin un DT. Wak Vespo. Vespo tabata un ekipo hombo, kora bon mi ke ku aña pasá nan dos a sali kampion i subkampion. Sí. Awor mi ta puntra no, Vespo tin un problema. Anto mira bon. Ibi mi ka tocha parti. Keda un tiki, ba un tiki mas al caso. Bon bon. Pero laga nos bisa, laga nos ban wak den Kaya Cuatro. Ai den mi ta bay reconoce Real Rincon. Ok, bon. Bon? Bon. Masha danki. Danki, Ibi. Si, manera mi ta bisa ok, si mi loke ku mi ta bisa no ta koi kens mi ta papia manera Rudy Cecilia ta bisa mi tur ora, Renny bo ta papia koi kens atrobe, laga nos ban wak den kaya kuater ku ta bèrdat ku lokual ku mi ta papia òf ku ta koi kens mi ta papia. Entre otro kaso mi a bisa Real ta e ekipo ku mi a mira ta train mas konsistente i ta train pa un sistema ku nan ta praktiká riba tereno ku te otro e otro ekiponan niun no por keda kla ku e táktika kon pa frena e táktika di Real Rincon. Mi ta bai bisa un kos simpel den un wega di kontra djarason Real Rincon kontra Uruguay. Esunnan ku tabata den stadion òf esunnan ku a sigui e wega un dado momento Igmar Gijsbertha a lanta afe riba e banki Ora ku Buchi su feter di sapatu di su futbolskuna los, anto nèt e árbitro ta tin un saka un un outbal. E bal a bin bèk den tereno, anto Igmar a grita e rèfri para e wega un ratu pa nan mara feter di e Buchi. Ma mira, tur hende vris riba tereno. E wega, e bala ta den wega. Bo por para e wega pa motibu di pasó Buchi su feter a los. El a lòk tur hende, anto Uruguay ke bala den nan poder. Tur hende manera vris, kiko ta bai pasa awor? E ref a disidí fluit para e wega pa Buchi, pa nan mara Buchi su feter, rumannan. E kos ei, poko inteligensia di di DT-nan. Ma mira por ke pensa manera Igmar a pensa. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire kòrtiku. Sí, kòrtiku. Renny, ta mi mesa trobe. Bon, eigenlijk mi ta haña ku Real Rincon fe tempu, Real tin tantu tempu ta bai final, mi ta kere niun tèkniko òf niun team no por detekt'é ainda ke men di den tur e dies piko a mi no sa kuantu. No, pero, pero wara. Yega no final ke men niun tèkniko no por bisa pasobra kiko awo. Maña e kos, maña e formula kontra Real awoki. Bon, Straño. Ok. Bo sa, mi tampoko no ta deseá pa Real ta tin ku yega e final kada bia tantu asina. Pero nan a traha pa nan logr'é. Fe tempu di Goyito Winklaar, el a lanta ku un tim, el a nan a pone un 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 plataforma, nan a krea un fundeshi. Anto e fundeshi bo ta mir'ele ainda. Kualke coach, entrenador ku pasa seka Real i manteniendo e fundeshi ku Goyito Winklaar a lanta ku ekipo aki lo tin éksito ku Real Rincon. Manera mi a yega i bisa un bia, si bo tin gana di bira kampion di Boneiru, Komo coach, bai train Real Rincon pasobra nan ta hasi bo kampion. On tabata hasi Real Rincon kampion. Real Rincon ta hasi bo kampion. Mi ke otro aña mi ta bai djis para kanti vèlt komo coach einan mi ta pidi Igmar un chèns den mi tambe tin gana di bira kampion komo coach di Boneiru. Shownan, lasto yamada ku mi ta tuma pasobra nos tin un karchi ku nos tin ku rifa, anto mi ke rifa e karchi. Nos tin un yamada? Si, yamada kòrtiku kòrtiku si nei, bo ta den aire. Randy, scucha mi comentarionan ei no. Wak, Real ta tin cu un base, un formacion p'e principio te cu awoki si bo mira con asociacion a draai cu dirigente, cu hungadornan, ta un ekipo cu disciplina. Anto esey a buta bo crece, disciplina y dedicacion. Anto ami hopi bia mi ta puntra mi mes, Ta kiko entrenador otronan ta train nan team ku e forma ku nan ta hunga? Pasobra ta mira ku e hungadornan e falta hopi kos pa nan bira un hungador kompleto. I den Real Rincon bo ta mira kon e gainan ta hunga, kon nan ta kore, kon nan ta toka. Bo komprende? Bo ta mira un diferensha kompleto ku e otro teamnan. No ta pasobra mi ta Real mi ta bisema, pero ami a hunga den Real, mi lanta ku Real, mi train Real, nos ta keda ku un patronchi te mendi. Ku semper nos a keda kompetitivo i nos ke keda kompetí. Bo komprendé? Ok, danki Fermin. Bon. Bon, danki. Loud and clear Fermin ta ta den e parti aki. E dedikashon ku e hóbennan ta duna. Manera di e wega kontra Uruguay ei, mi a mira Real a purba un hóben. El a drinka e hoben, e hoben a drenta i demostrá ta duna oportunidat na e hobennan manera bo tin Uruguay ku ta drai rondó di hoben, bo tin Flamingo ku ta drai rondó di hoben, nan ta den desaroyo. Pero Real e bon ta e tin hoben i e tin eksperensia tambe riba tereno. El a kombiná e dosnan ei ku otro, anto bo ta mira e resultado. E hobennan ta tende di esunnan di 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 esunnan di experiencia, esunnan mas grandi cu manera nos ke bisa. Shona, nos ta bay pa un pregunta ta masha facil, mi ta kere touch e parti di di e mundial di clubnan cu ta algo masha interesante mes, ma algo un torneo cu lo tin cu bay tene masha cuenta cune den futuro. Pasobra si mi ponele den balansa ku mundial di selekshon di pais, e e futbòl di klupnan aki, aki dena bo ta mira hopi talento i hopi futbolista di taya kompará ku mundial. Si bo djis mira e weganan, anto bo ta konfirmá esei ku ta asina e ta. Ke men e por bira un di e torneonan di FIFA kaminda ku hopi ekipo mundialmente lo bai invertí den nan ekipo pa hisa di ta pa ta un ekipo fuerte pa yega mundial di klupnan. Anto mi pregunta ku mi ta bai hasi awe ta fásil ruman. E tim. Kuantu sen, kuantu miyon FIFA a buta pa e torneo aki wòrdu pa e sen ta wòrdu partí den tur ekiponan? Anto kuantu sen e ekipo kampion mundial ku sali kampion mundial por gana? Nos ban wak, nos tin un par e esunnan ku sa e por yama mesora. E koki ta fásil, si bo ta wak e weganan, si bo ta sigui desaroyo di futbòl di FIFA, lo bo sa mesora, anto no ta tiki sèn no, ta hopi sèn FIFA a buta pa e weganan aki. Bisa mi kuantu sèn nan a buta, anto e tim ku sali kampion mundial di klup, Kuantu sèn, te kuantu sèn e por gana? Nos ta ate e yamadanan ta drenta, nos tin un karchi di kaminata di ho bon pa nos oyentenan. Nan a nos wak. Ken ta na liña? Nos tin un yamada, yamada, felis atardi bo ta den aire. E tene ki Randy kòrtiku. E tim ka sali kampion ei. Ki bo ta den parti di pregunta? Ablief. Mi ta den parti di pregunta, mi mester tempo, so ora te caba. Mi ta comprende bo, pero kiko e team cu ay caramba, mi ta bisa bo despues, pero esun cu sali campeon di. Bon, no sé, racionnan, e pregunta ta facil, bo por google busca, nos tin oyente, oyente bo ta den aire, contesta. Shen miyon. Cuanto? Shen miyon, Jurek Marchena, shen miyon. Shen miyon. Shen miyon. Shen miyon. Ah, mi ke bo no ta, bo no tin e korekto. Bo no tin e korekto. Bo ta serka si. Mi ta dabo un chèns mas. El a bai kaba. Nos ta wak ken por yama nos. Shen mi, e no ta shen miyon. FIFA a buta un suma grandi. Pa e torneo aki e semper e wordo reparti den e 32 clubnan cu ta participa, anto cuanto esun cu bira campeon ta gana por yega na dje, pasobra ta segun bo ta gana bo weganan pasa e partinan bo ta haña un suma, anto na final bo ta cera un suma grandi cu ta e e totalidad. No, nan no sa? Ay ay ay, shownan. Kiko nos ta la mi wak ku mi por djis kambia. Mi ta djis duna un hit. Jurek a bisa, si bo bisa mi kuantu sèn FIFA buta mi ta gosa. El a bisa shen miyon. Nos tin un yamada. Yamada bo ta den aire. Yamada, Bon tarde. Aki ta ku Rudy Cecilia. Te Rudy Cecilia. Nan a pone un biyon. Un biyon! Anto e team ku bira kampion por yega kuantu sèn? Anto shen bintisinku miyon. Shen bintisinku miyon. Bo ta bo tin e korekto Rudy. E karchi ta pa bo, un kaminata e ta di ho bon bo tin ku pasa na studio. Si bo por pasa na studio awe. Awe bon. Òf mañan mainta den ocho or pa nuebe or ora di beku bo por haña e karchi. Nan a pasa wer. Bo ta pasa awe prome ku ki ora? Prome ku dos or bati. Awel bon, awel bon. Ok. Rudy Cecilia gana e karchi shownan. FIFA a buta un biyon, ke men mil miyon dòler pa e pa reparti den e ekiponan partisipante segun den nan parti di e federashonnan ku nan ta representá, manera Concacaf, e ekiponan di Europa ta gana algu mas ku esunnan di e otro federashonnan. Anto, manera por ehèmpel un ekipo di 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 Caribe of di Centro Americano del Caribe, Concacaf, ku pa partisipá ora ke yega nan so e ta gana nuebe punto, e ta sali haña nuebe punto piku mion dòler. E ekipo ku ta haña ménos sèn ta di e parti oseániko aya di ban di New Zealand, Australia nan den e parti ei ku tin un puesto so pa yega Kampionato Mundial di Klup ta haña, tende bon, mínimo tres punto. 5 miyon nan ta haña pa parti pa yega nan so komo partisipante. Anto ora bo tonga den e buelta di e poolnan, pa kada wega ku bo gana bo ta haña dos miyon aserka, anto kada wega ku bo empatá bo ta haña un miyon aserka. Ora bo klasifiká pa e siguiente ròndu, e ta bolbe subi. Bo ta haña un kantidat. Ora bo bai di oktavo final, bo e ta keda subi, subi, te ora ku bo yega na final ku bo gana, anto na ora bo bira kampion, bo por akumulá un total di 125 miyon dòler. Si mi a lesa el e bon, E 125 miyon dòler ei ta un ekiponan manera di Europa por yeg'ele, pasobra nan partisipashonnan ta suma mas tantu sèn ku e otro ekiponan. Di un parti di Zuid Amerika, ekiponan di Sur Amerika ta haña 13 miyon dòler pa partisipá, asina nos por di Afrika ta haña 9.5, di parti asiátikonan tambe ta haña 9.5 pa partisipá. Esei ta e loke ku nos por trese pa bosnan. Nos ta yegando na e parti final, pa mi sera tambe. Na 2029 e próksimo Mundial di Klup ta bai tuma lugá. Anto ya tin kuater ekipo ku a klasifiká kaba pa Mundial di. 2029. Jurek Marchena! Ah, mi kere ku Barcelona klasifiká kaba. Eina, e no a klasifiká ainda. Te mañan ku Dios ke. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria, number 12, ta yuda bo pa bo trese bo karganan for di paisnan pafó dirèkt te na Boneiru. Bo no tin no di warda ku bo karga tin ku pasa na otro pais promé ku e yega Boneiru. Ke men, tuma kontakto ku Rocargo Service pa bo karganan por yega Boneiru direktamente. Nan number di telefòn ta 717 6502. Obersi Group Boneiru, situá riba Kaya Grandi, telefòn 717 8741. Bo ta yama nan awor aki mes. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopi. Tambe si bo kier traha kualke avir na riba potret, adri, tur eseinan ta ofresé bo. Nan ta vergroot bo mapa di kas tambe òf mapa di kualke proyekto ku bo tin. Nan ta vergroot riba un mapa mas grandi pa asina bo por entreg'é na e konstruktornan di bo proyekto i asina. Tambe nan ta plastifiser tambe bo mapanan di kas pa e keda nèchi asina. Tin kuenta di ku ta haña orea el haña un skeur aki ku kos pasobra e wòrdu plastifiká e ta bon. Bon sigurá den su parti plástiko. Ke men ya mende nan di obersi na òf kore pasa seka nan. Nan ta keda na Kaya Grandi 72. Special Security Services. Amo di fakansi nan ta bin kòrda bon shownan. Yama Benito Des awor aki na e number telefòn shete unu shete ocho un 25, bo por haña Marisol, bo ta haña Benito, bo ta papia ku nan bisa nan tende ki henter famia ta bai ku fakansi, nos ta bai dal un trip riba barku, mi ke pa mi kas ta bon sigurá, kiko bo por ofresé nos pa nos por ta trankil den nos vakashon, pa nos no tene kuenta ku mi ta te riba barku ya sintá ku sigá den boka pia riba stul altu sini ke, nan ta tende mi ta mira riba reda sosial nan a drenta mi kas. Ku e tur kos bai kuné. Special Security Services ta yuda bo, nan ta bai kuida bo kas pa bo, bo ta bai ku bo fakansi bin bèk trankil trankil pasobra bo kas ta bon kuidá serka Benito Ders. Ku Benito Ders na kabes, kuenta ku nada ta bai robes akinan. Nos tin tambe Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin dies galiña pa solamente, tene ya, tres galiña pa solamente dies dòler. Bo a kere ku ta dies galiña. Tres galiña pa dies dòler. Yama Win bai buska bo tres galiñanan aya na Punta Blanco number nobenta. Anto manera bo sa segun bo ta bai pariba bo ta tende koko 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 des ta galiña ta pone webu. Anto ora bo tende koko yoko kumpra nan boso ta e gaina e gaina ei kumpra nan tira nan den webu pasobra nan tambe ta bira galiña galiña. Nos tin tambe Rey Fireworks. Rey Fireworks, bo a tende di dje? Rey Fireworks t'ei ku su vuurwerknan ku e ta ofresé na tur hende na Boneiru pa kualke aktividat ku bo tin, evento ku bo tin, anto bo ke pa promé ku bo evento kuminsá bo ke mira vuurwerk bai laira, yama Rey. Si bo ke pa vuurwerknan bai laira durante di evento, yama Rey. Si bo ke pa vuurwerk bai laira despues di evento, yama Rey. Si bo si bo ta divorsiá anto bo ke pa dònder bo zona, yama Rey. Si bo ta bai kasa, yama Rey. Parekí ato bo ta yam'é na number di telefòn 785 9360 9503 72 numbernan ei bo por yama Rey, bis'el Rey, tende ki, bin kore ku fuku pa mi. Rei ta kla ta buta pa e bin kore ku fuku pa bo, pero tene kuenta si ku bo tin ku pidiel e delantá pasobra ta dura un manera un shete siman promé pa tur kos ta bon reglá, pa e pèrmitnan ta bon reglá pasobra nada no ta bai klandestino aki serka rei, rei ta gusta pa su kosnan ta stret, asina pa bo por pone bo vürwèrknan zona bukudububumba piiii buu, bo ta kere ku ta Iran ta tira bòm? No! Ta rey ta zona vuurwerk den su eventonan. Nos tin tende ki Omira, nos wou aki Omira tin awe. Omira tin mitar galiña den fornu. Ate ko ku mi amigu. Boris ki gusta ta karkó stobá. Tambe nan tin awe, Boris. Nan tin karkó stobá, nan tin baka stobá, kabes ku higra, mochi di yag, piská salu, sòpi di kabritu. Para ke bo paña sòpi di kabritu den cup, bo pañ'é den kònchi, bo pañ'é den weya. Anto bo ta dale ku e funchi maraketa. Anto si no tin funchi, bo ta yama, Lupita! Lupita! Lupita ta drenta kushina mesora a lo boli funchi pa bo. Parakete, koi ta kome dushi. Tur e kumindanan ku Omira ta ofresé bo, e ta ofresé bo nan ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Tur ei Omira ta ofresé bo. Anto si bo hasi bestèlling tambe awor ki nan tin e servisio ku ta trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Bo ta sinta den bo kantor, bo ta sinta na trabou, bo por sali bai don e trabou ke laga bo sali bai, bo por bandoná bo pleki. Awel bo ta yama nan e number telefòn aki, 796 28 26. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Un kos si, bo tin ku paga e deliver di esun ku ta tresele pa bo. Banda ku bo ta paga e kuminda tambe ku bo a kumpra. Antorna bo kabi kome ku barika ta yen yen yen. Bo ta yama Flamingo Heavy Equipment di Robby ku Willy. Nan ta ofresé bo di djaluna te ku djadumingu pa chupa bo beurput pa bo. Barika kabi yena anto bo a yena bo beurput, bo ta yama Heavy Equipment di Robby ku Willy. Por yama nan for di djaluna. For di mainta te ku den oranan lat di anochi, paso hendenan kin ta drumi, nan ta tei pa duna bo e servisio mesora. Tambe nan ta spuit bo baki di bo baki di truck limpi limpi i tambe kumpli ku awa ku awa i por yama nan. Sua nos tin ku pa tur e kosnan aki. Bo por yama nan. Nan number di telefòn ta 786 25 55 785 3703. Nos tin ku wak e e komunikado aki pa nos rechel un tiki mas mihó pa nos komprondé kiko tin skribí. Esei ta nos propagandanan ku nos a tin pa bo i te djaluna ku Dios kier. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensa di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De druk riba Malecon Color Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòp na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra brum brum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Mi ta mucha homber cu ta lucha pa mi cos. Kico cu mi kier, mi ta soda p'e. Mi ta traha duru, hasi hopi esfuerso. Con cu bo mir'é, m'a logra mi meta. Ai mi tin un amigu, bon amigu fo'i infancia. Amigu di tur generashon. Tur ora kla pa yuda bo ku pasenshi i dedikashon. Pa konseho finansiero, sea personal òf pa negoshi. O pa kualke fiansa, bo banko. Ahe ta mi banko amigu. Pa un kuenta koriente òf di spar. Tarheta di krédito òf un hipotek. Palanka di Boneiru su desaroyo. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 27 di juni. Awe si ta e ultimo djabierne di e luna seis. Tambe nos ta cera siman cune pa djaluna nos tin e ultimo dia di luna seis pa djamars nos habri cu prome dia di luna shete. Awe ta turno liber, nos tur por haci pregunta. Mi ta acompaña awe pa Emelaila Coffie. Nos ta tin en principio lo a bini dos hende di asunto di Flamingo, Flamingo Party Rental. Nan si nan yega nos lo tin duna nan oportunidad pa nan papia algo, pa nan papia nan doló. Despues nos kontinua. Pero entre tanto nos ta kuminsá. Welaida, bon tardi, bon bini. Bon tardi, kon Siman kayente. Sí, Boto riba, en bes di boto den laman, boto riba kaya. Boto, slip bay tur kos. No, ta, ta falta piská tambe, tur ta bachi bistido ta. Pero un siman perfecto mi ta kere. Sí, no? Kon bo analis'é? Bo sa, mi ta kere e tabata un akumulashon. Di kosnan ku ta pasando ku e piskadónan ku al final ne e e entrevistanan, e manifestashonnan ku mi a mira. Si ta bandi, si ta bandi Elaida. Ta boso ta yega toch? Ah, ta ta miho, ta problema. Si ta dos lo la cambia bigna. Si, Si, cabo ku bo siendo. akumulashon di susesonan ku ta pasa, mi ta kere nos tambe hasiendo algun entrevista ku piskadónan riba kaya, lòs for di manifestashon pa wak en bèrdat kiko ta biba. Anto ta un gewoon un trato ku nan no ta hende loke nan ta pidi p'e. Si. Nan ta manera gat. Neglishá. Si, neglishá, nan ta gatia pa e e konan e prome konan ku nan mester ku ta slipway, e sèn, e ta bisa nan un kos den aña aki, despues otro aña no. Entonces e ta un un e ta un kos huntu ku ta bin ta andando masha tempu di e ke piskadónan. Pero mi ta kere dikon nan ta sinti nan mes laga na kaida? Na kaya. So, primariamente mi ta kere nos ta boga pa nos mes produci nos mes cuminda, sea ta via via di agricultura of ta via di pesca, pero e realme realmente nos mes no ta sostene locual nos ta nos ta bezig ta You got it. promove. E i mi tin mi tin un pida mas aki dank Dios a yega Roxanne tambe nos ta e papia cu nan mi tin e e uitbarsting ta mas amplio tambe mi ta sinti cu e comunidad local ta sinti Ku e ta sinta na banda, anto tur desaroyo ta pasa den un pelikulanan dilanti ku nan no ta partisipá den e desaroyo. Esei tambe ta un di nan. Anto mi ta kere ku manera mi a tende ku nan yama meneer Ernest Lanoy a bisa ku te amo kon ku bai bin ta e uniko pida tereno na kosta ku a sobra ku ku automaticamente bo ta haña un derecho of bo ta haña gana di impone e pida ei pa nos bonerianonan pasobra tur e desaroyonan kan di awa a bai pa otro hende. Atrobe nos a mi ta keda bin riba mesun kos ku Kolonia. e sistema kolonial. Si na momento ku nos drenta un sistema kolonial asina aki no ku nos tin ku gatia. Minimo sosial. Nos mester gatia provishonnan kon pa mantene nos mes kabes riba awa. Ta yega un momento ku nos ku tabata doño di kosta ta bende nan. Ta bende tur kos ku nos tin pa nos bai patras, pa nos bai biba mas chikí, mas pèrtá. So nos mester di e sèn den momento ei. Ke ta pasa ku ora nos bende e kosta, invershonistanan si ta lanta nan gobounan, ta drai nan negoshinan, anto nos a keda mankaron. Awor a sobra un pida chikitu ku nos ta bisa boga p'e, pero e realmente ta henter e sistema kaba awor a tira nos afó. Nos no ta partisip'é mas den e koki. Anto mas leu ainda, poko dia mi tata ta bis'é òf mi tata a menshoná e koki, si Boneiru tabatin 6000 hende, òf ban tuma e sifranan lastu ku a publiká, 5000 hende na aña 2011, pa awe nos ta. 26, 27 mes. 26 mes significa cu casi 10 pa 11 aña. Ta nos a traha tur e e yunan ey? No. Dus ori nos a crea un desaroyo cu un otro? Asina ta. Dus nos a crea desaroyo pa e 11 mil hendenan cu a bin den e 10 añanan ey bin biba Boneiru, kamba nos a crea trabou pa desaroya mas hotel tur e con pa un otro hende? Si, te esey nos a haci. Kamba ni Boneiru ta crea posibilidad pa hendenan pafó bin, anto ora nan bini no nos no ke of no nan kita nos con nan. Correcto. Pero realmente nos, mandatarionan, gobierno, esnan responsabel nunca no tabatin un vision strategico of no tabata realisa kico ta nifica crea, desaroya un pais. No, ta cierto. Pues e consecuencianan of e resultadonan E ta of curioso, e e ta- beneficionan no ta pa nos. Mi ta- aki aki rato mi ta bisa bo di e sinku puntanan den e bandera ku ta res- representá e sinku barionan original di Boneiru, anto ki a pasa ku nan? Nos ta biba papia di dja. Nos ta biba un mes. Entre tantu nos ta haña, alin tin ki mas seka di bo. A yega seka nos Roxanne Emerenciana, kende ta direktora di Flamingo Party Rental. Mi promé pregunta, anto e ta un pregunta pasobra mi ta gusta pa kosnan ta zuiver. Bosnan a kontinuá negoshi di papa? Ta duidelijk. Bosnan tabata promé na Kaya Emerenciana, awor bosnan ta na Den Chaffi. Mi ta bis'é Den Chaffi, mi sa ku e nomber e nòmber di e kaya. Oké. Mi pregunta ta, bosnan ta disponé di un vestigingsvergunning n'e kaya ei? Sí, nos ta disponé. Pasobra bo ora bo kambia adres parse bo segun mi bo se kam duna bo se geef aan. Sí, klopt. Loke ta un bon tardi, sorry. Ah, sí, no, yo berdad despensa. Bon tardi, nochi, bon tardi juffrouw, bon tardi aan tur. Emilaila. Emraya, sí. Emilaila. Ok. Bon, sí, loke ta sosodé ta. Ku nos tabata situá inderdat promé na Kaya Emerenciano. Tres aña pasá despues ku mi tata fayesé, nos a verhuis. Sí. Nos a verhuis dor di situashonnan gewoon persoonlijk. Sí, Anto bra Eury nos a bai na Kaya Triton, manera nochi bisa. Anto bra ora nos a bai na Kaya Triton, Mi tabata tin contacto cu toendertijd tabata Michael Pieters. Nos tabata Defunto? Sí, defunto Michael Pieters. Anto bra, pasobra mi a bisa Michael, Michael, nos tin un peticion cu nos a haci pa tereno comercial alang for di 2004, si mi no ta era. Sí, foi ora papa ta na bida. Sí, foi ora mi tata tabata na bida. Pero nunca mas nos no a tende nada, nos a papia varios ocasion cu James Kroon, tambe cu tabata den gobierno toen der tijd. Anto el a bisa nos papia cu e meneer Emerenciana, cu tambe toen der tijd tabata den, of mi no sa Den si ainda. RNO. Si, na RNO. Dus nos a keda manda pa varios hende, pero sin solucion. Pero mientras tanto cu bo ta den bo, laga nos bisa, den bo comfort zone, Bo ta bisa bo no ta wòri, bo ta laga e kos gewoon bai biba su bida, dia ku nan duna bo e bo ta bo ta. A la boneria. Sí, laga nos bisa asina. Asina mes bo. Asina mes ta bo. Pero ora ku nos haña nos den e situashon ku nos a muda bai Kaya Triton, nos, kon ta bisa? Nos ruimte a bira hopi krap. El a bira krap, dus nos ta tin ègt nesesidat pa un, sí, un loods, laga nos bisa asina. Un loods, un lugá mas grandi. Sí, un lugá mas grandi. Dus mi di ku Michael Pieters wak abou di e petishon pasobra awor aki ta e tabata e tabata toentertijd. Direktor. Sí, kiko a para over dje petishon ku nos a hasi for dje tempu, nunka nos no a tene nada. Nos tin ègt nesesidat di esaki awor aki. Uri Michael Pieters a bisa mi trese e dokumentonan p'e, anto por e ta bai wak Kana unda kuné. e kos ta sinta pegá. Dus esei nos a zòrg hasi. Anto bra Uri loke a sosodé ta ku Michael Pieters a bin, sí, el a bin bisa mi, bo sa e petishon Bo mester hacié opnieuw pasobra tal y tal cos ta sucediendo cu e peticion. Dus e peticion cu boso a haci ocho aña pasá no ta, No balido mas. no, no ta Ok. corecto. Bon, e tabata manera un baño awa friu si pasobra bo ta den un situacion cu bo tin mester di un cos anto awor bo ta tende esaki tambe cerca. Y awor numa bo ta Si, tende. awor numa bo ta tende. Dus e tabata echt un baño awa friu, laga nos bisa asina. Dus pero nos no a worry, nos a bay. Hasi e petishon opnieuw, pero den e proseso Handhaving a aserká nos dos di yüli, ku ta otro siman, ta bira nèt un aña ku nan a yega serka nos. Sí, nan a yega serka, sinta dos ta promé, pero tabata begin yüli. Nan a yega serka nos pidiendo pa algun dokumento, pero na mayoria kos tabata gewoon op orde. Dus tabata tin kosnan ku. Loke tabata eigenlijk ku no tabata op orde ta e parti di awor aki ku nan a puntra si nos tin un vergunning pa por ta einan op di terrein. E vestiging Sí, e vestiging vergunning pasobra nos ta bezig ku negoshi einan anto e ruimte einan ta destiná solamente pa bibienda no ta pa no ta destiná pa negoshi. Bon, nos ku no tabata sa e parti ei, mi mama bai kuminsá kana e kamindanan pa wak kon por hasi pasobra kon ku bai bin einan nos ta. No tin otro kaminda. No tin otro kaminda pasobra nos embudenan ta hopi grandi òf hopi, anto pa pa bo haña un loods ku ta akapará tur bo kosnan bo no ta haña. Nos tabata hür un temporada na. Cavalier, caminda Cavalier tabata antes, pero dor cu Cavalier tambe tabata den dezelfde gebouw, ta un parti so nan por a huur nos. Anto pero eyden toch bo no por a, Desaroya bo no e por a pone tur bo cosnan, pasobra nos tabata tin comparti e e espacio cu nan. Dus Urey, despues nos a bisa toch no, e no ta cumini nos, pasobra bo ta paga un lugar pero bo no por hinca tur bo cosnan aden. Dus nos di, what about, nos ta pone con e container anto, pero ya, nos ta. Nos ta warda e kos, dus e ta mas manera un opslagruimte. Nos ta warda e kosnan einanan. Antobra, ya, nos a pone un dak tambe ku awaseru no ta kai mua bo kosnan, pasobra tin sierto kosnan ku bo mester warda nan eibounan. Dus asina nos a keda draai, pero ora ora ku handhaving a yega serka nos, nos a bai kuminsá wak kiko ta e proseso òf kon por hasi tòg pa keda einan operá te ora sali un otro solushon. Sí. Bon, kuminsá manda karta, mail, karta, mail, bai bin. Nos a manda un karta ku un hurista a traha toentertijd, pasobra mi tabata na Hulanda, anto mi a pidi un hurista ayanan pa yuda mi. Anto e hurista a traha e karta zodanig ku, wak, si mi no tin un kaminda pa bai, unda bo ke pa mi bai? Ja. Bo a komprondé? Pasobra loke ku mi a wòrdu informá ta si ku bo mester Purba mustra kiko tur bo a hasi, si, inspanning. Bo comprende? Dus ora e hurista manda e carta, mi di bon, el a manda e pa mi, nos a neem e door samen, dus ami, mi mama cu mi ruman. Anto pero mi di, bo sa, e koki nos ta bay mand'e asina aki pasobra echt awor aki mi no ta mira un snelle uitweg pa cu e situacion. Dus nos a manda e carta asina. Ora i mi no ta corda, mi no, mi a bin cu e bewijs ei, pasobra ora nos a manda e carta, Nos no haña kontesta. A keda ketu, mi no a tene nada di handhaving, anto mi ta bisa. Un pregunta chikito mi ta kore, bo sa pidi ora pa keda voorlopig in nan gevest? Si, si. Oké, pasobra den lei ta para si den seis of ocho siman nan no kontesta riba vestigvergunning ta outomatisch bo tin e vestiging. Si e lei, e lei di vestiging ta bisa. No, nos a pidi eigenlijk voorlopig pa nos keda einan. Oké. Dus a tarda un. Ta un par di siman, dus ami di laga mi bolbe manda puntra wak si nan a ricibi mi carta en goede orde. Anto graag si mi por hay un contesta pasobra, bon, mi por compronde cu por ta bon por contesta mi mesora, pero cu dos siman mi ta mira ta bay anto bra ainda mi no hay un contesta riba un cos cu ta asina Urgente. urgente. Mi ta cuminsa, si, bo a comprende? Dus mi a manda un mail pa puntra si nan a ricibi, despues mi ta acorda si despues dos dia nan a bin contesta bisa cu nan a ricibi mi e mail anto cu nan ta bay akkoord. Pa ku e verlenging van zes maanden. Dus zes maanden a. Ta un voorlopige verblijf e dan? Si, e tabata un voorlopig verblijf, anto por el a kaduká na febrüari di e aña aki. Oké. Bon. Eri, febrüari a yega, nos a bai bezichtig algun, òf in tussentijd nos a bai bezichtig algun. Tereno? Tere, no, tereno nos a a pidi pa kumpra bani airport òf Hasi informashon, pero het is gewoon veel te duur pasobra nan ta pidi gewoon 225 per vierkante meter p'e terenonan ku tin na waya di airport einan, pasobra nan ta erg komersheel si. 225 pa vierkante meter? Si, 225 dòler. Ih, Ta ke doño ke nan da? Mi bo bisa bo ke Ah, bo ke. Mi a prent tur documento bin kuné pasobra pa mi kana documentá. Pero e ta kosta 225 dòler per vierkante meter. Anto ki bo sa mester? Minimal, si ku shi? Pa nos, den nos kaso, ku nos a laga midi, nos mester sigur entre 500 pa duizend, pasobra pa un loods ku por e por akapará tur e kosnan ku nan. Ke be duizend ta 225 mil, òf si ta 500 ta 112 mil i mei. Si. Si, wei ya. Anto kual ku bo no ta bai Bo ta haña. gana ku den na saku, so bo fia Mi, bia. mi, mi, awel, ni, si mi con, mi por kontestá loke mi ke bisa. No, no. Si, dus, esei ta loke nan ta pidi, nos ta bai bezichtig algun loods tambe, dus ya, loodsnan tambe no tin masha, nos haña algun den Kaya Industria pariba ku nos ta bai wak, pero tur ta pidi 10 mil dòler pa Pa luna, luna, ui. kual ta hopi sèn anto. Ta shei binti mai. Ta net e sèn di un tereno. Di un tereno. Di sinku shei. Bo ta komprondé? Anto Mi ta mi ta parei ku bo. Si. Dus ori mi di no, e ko esaki no ta bai ku e dies e e loods 10 mil dòler No pa ta luna kumi no no. ta bai kumi ni mi pasobra mi ta marando un kontrakt tambe di aña anto pero si mi no por bai kumpli mi ta bai haña mi den problemanan ku mi no ke hinka mi kurpa den. Dus nos a disidí ku nos ta keda einan. Anto pero eur ya antafin un siman y mei pasá of ta Ok, dos pero mi ta siman. worde cortá. Bo bo sa bay busca erfpachtterrein, terrein di gobierno? Sí, e ke men intussen tijd awor aki e e e erfpachtterrein of un tereno comercial di gobierno nos a haci e nieuwe aanvraag caba cu ta den proceso pasobra ta wachtlijst tin of RNO tin un problema cu nan no ta bezig ta los op pasobra mi ta tin comunicacion cu e mucha muhe Vanessa Flores of zo. Anto bra e a bisa, Sí, nan sa dje situashon, pero ya, nan tambe ta sinta pegá pasobra nan awor aki no tin, no tin. Diputado no, diputado a No bisa. tin. Bo a komprende? Eri a keda asina. Mi no por keda sin bisa ku aña pasá despues ku nos a bai Live 99 pasobra nos ta tin. Es un otro sistema Sí. tin otro grupo, sí, Sí, de acuerdo. sí. Nos a bai Live 99, nos a splika e situashon. Señora Daisy Coffie toentertijd a pidi pa nos a Pasa bin, serka dje. sí. El a invitashon, invitá nos na un reunion. Nos a bai e reunion. Dus Daisy Coffie a duna nos tòg manera un speransa ku kos Por ta otro ke men ku nos por keda einanan, anto pero ku nan ta bai traha riba dje. Nan ta bai purba intern los op e problem. Dus el a bin ku yen Alternativa? alternativa, kual un tabata tereno na Santa Clara, gedoogbeleid, Keda einan mes, nan ta wak kon nan ta bai regl'é intern den reunionnan. Dus bo ta karga e speransa ku bo sa e kos ta bai drecha òf e kos ta yega na un solushon intussentijd ku bo por keda operá tòg kaminda ku bo ta. Pasobra kon ku bai bin ta un negoshi bo Sí, tin. sí, sí, sí. Bo tin trahadó, bo tin Bo tur tin, sort. sí. Eri. E reunion tabata diesshete di òktober, mi no ta lubida e fecha nunka mas pasobra ta fecha ku mi tata ta hasi añ, dus mi a keda kòrda ku e fecha tabata diesshete di òktober. Dus despues djei nos a sali fo'i Daisy Coffee, mi bisa bosan nos no a tende nunka mas di Daisy Coffee, nos a manda app, nos a manda mail, ni pa e bisa bosan e kos ta nos ta bezig ta trahando riba dje, nada, nada, nada. Anto pero esei. Ami ta haña ku ta kon un falta di rèspèt pasobra bo a invitá mi na un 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 reunion. Ofisial, formal, si. Sí. Laga mi karga un speransa, anto pero si bo ta mira ku loke bo a primintí no ta bai òf e opshonnan ku bo a pone riba mesa ku bo a laga mi kere ku lo bira algu no ta bai mas, hasi mi hende bisa mi, ey bo sa mi a bisa bosan algu pero e koki no ta bai logra òf nos a bespreke e no ta bai logra òf e no ta bira nada. Pero nos no a tende nunca mas nada di señora Daisy Coffie. A keda asina, dus nos a keda sigui busca, sigui bezichtig, nos a bin logra haña na januari di e aña aki, of januari, februari si, un ruimte, e ta na Hato, pero e ruimte no ta acapara tur cos. Nos a busca eigenlijk como showroom. Pero mirando cu nos mester, nos no tin espacio of nos no por keda caminda nos ta, nos di basa nos ta ruim op e showroom numa, anto bra hacié lugar pa warda cos, dus un opslagruimte. Pero cu tur e cosnan cu nos tin, e no ta bay aca, tur no ta bay acapará den e den e ruimte na ato. Dus nos a keda asina, di cashi pa muraya, cashi pa muraya, anto bra despues ori handhaving a yega cerca nos bek, Bisando si, kiko no, kiko a keda di e zes maanden of e, e, e loke nos a haña. A pasa, si. Si, a pasa, anto bra Unda nos ta awor. Si. Dus ami a bisa nan nos ta mes, nos ta mes un kaminda, nada no a kambia. Nos tin ke tu bai kinanan, nos no por move so nos no haña lugar pa bai. Dus e mucha, e, e persona, e trahadó di handhaving ku a pasa serka mi a bisa mi, el a tuma mi nòmber ku mi gegevensnan sin muchu palabra. Anto el a bisa ku nan hurista ta bai neem op kontakt. Bon, bo hurista ta bai neem op kontakt mi no tin problema, pero awor aki nos ta kasi dos siman segun mi verder, ainda mi no a tene nada di hurista, mi a manda mail pa nan si, splikando nan e situashon atrobe ku nos no a keda kla, mi mama tambe a bai op kantor serka nan, nan ta bisa si ta awor ku nan a pasa nos ta kuminsá manera. Di nobo. Si. Hasi a purba move, pero esei no ta e kaso. Nos ta move en tussentijd ku bosan no ku nan no a pasa tampoko. Pero simplemente ami no tabata na altura pasobra den e mailnan ku nos a manda aña pasá niun momento handhaving no a vermeld bisa tende si e seis luna ki pasa ku bo no keda kla bo mester vermeld ku bo no a keda kla. Esei nunka mi no e no ta skibí. Dus ami ora e seis luna pasa, ami ta en buska ke tu bai, pero mi no a vermeld na handhaving ku mi no a keda kla. Dus ami a keda gewoon na e sitio ku mi ta, pasobra ami ta haña ku einanan ami no ta enigste ku ta hasi negoshi den e parti ei, pasobra mi dilanti tin un dive shop, tin un sex shop tambe, anto pero awor aki tambe ta bai abri un shopping mall asina grandi, bèrdat su ingang ta kai kai pa Kaya Nikiboko Zuid, pero su parti patras ta kai pa den Cheffy, ku ta mesun kaya kaminda nos ta biba òf kaminda nos tin negoshi. Awor dikon nan si por, anto nos no? Ok. Mi pregunta hopi básiko ta, dus e so e echo ku nan ta pidi boso move ta basá riba e echo ku nan no ke tin komersieel bedrijf den woongebied. Asina mes. En tin nada di haber ku bisiña ta bin keha di molester, Bo boso ta hasi bochincha. Nochi, Ami un kos mi por bisa bo, mi a tende asina tantu vershon den e asuntu aki ku mi no sa kua ta kuadra ni si ni no. No, pero nan un bisa Sí, bo sa ofisial pero nunka. nan no a bisa nos ofisial nunka over di esei pasobra den e programa di ku ta tin den siman aki mi a tende señora Angelica Cecilia a bisa si foi ora handhaving bin pasobra tin un keho, Sí, esei pero a mi ta bisa. kere si tin un keho mi ta Mi tin derecho di sa. Pa bo contradeci. Si, bo comprende pasobra. Si? Kiko ke. Si, Si, kiko e keho hoor ta. en wederhoor no. Si. Sigur ku si, pasobra mi a trece e voorbeeld. Un hende por sali for di hato, e hende no tin ley ku ami of e hende no tin ley ku Jermin. Si, bai bai bisa. Bai bisa, mi tin las di hendenan aki, pero ku kiko mi ta val bo laster? Si, pasobra stoel sigur ta Si, hasi bo stoel no ta hasi bo chincha. En ta toka. Compara ku un boter di gas ku di dive si ta hasi bo chincha. Si. No ta comprende? No, ma Dus na ki Pero na si nan no a bisa bo esei, no bay Si. kibra bo cabes si bisa No, bo. nan no a bisa mi esei, pero awe mi ainda prome cu mi a bini aki nanan, mi ta bisa esaki pasobra mi tabata tin manera un, mi, mi, mi ta bisa heel eerlijk, mi ta hopi hostina cu e situacion. Mi ta Tin imagina. ora mi ta purba tene mi hopi rustig, pero e situacion Ora bo ta ta si, erg. ora bo ta sinti bo Si. ta manera bo defunta, conta te dies. Conta te dies, Si, si. Dus awe mi no bai kantoor di handhaving pasobra mi a manda pidi nan un afspraak Gesprek. persoonlijk. Hasta dia di awe nan no tabata ni ni e decencia di manda bisa nada riba mi mail. Anto bra mi Bo ta bai bisa awe? mi a bai awe meinta si. Mi ta tin algo otro di bai haci anto mi di mi ta pasa pa mi wak si ni personal nan no ta atende hende pasobra ora bai personal nan ta bisa bo si bai via mail of ora bo bel na telefon nan ta bisa si manda mail anto bra no ta sistema pa duna un servicio pasobra con cu bai bin bo ta keda un oficina di gobierno anto bra e parti di duna servicio mester keda E man to man. Sí, bo comprende? No keda bisa mi bai manda mail, bai manda mail, anto riba mail bo no ta contesta mi mailnan. Pasobra un ta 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 cu hende bo ta bezig cu Sí, ne. na manera di proceder. Bo, ok, a keda asina, ori mi cu nan na kantoor awe meinta, nos tabata tin manera, ya, nos no ta riba mesun liña, esey ta sowieso. Anto bra e kolega di einan a bisa si, pero nan a manda bisa ku nan ta duna dos siman pa manda tur lokual ku nos a hasi, pero esei no ta e kos pasobra un aña pasá tambe ta mesun kos nos a hasi, nos a manda tur loke ku ta tin manda, awor aki e punto ta gewon ku mi no ke atendé ku niun kolega òf niun laga nos bisa yun payaso ku ta traha den e sirko, mi ke atendé ku esun ku ta na kabes dje sirko, kual ta Marlon Richardson. Comprende? Pasobra mi ta bisa si tin entre bosnan cu bosnan, entre gobi den e gobierno tin un situacion. Tin discrepancia. Si, cu bosnan ta primi riba mi pa mi sali fui caminda mi ta. Mi tereno no ta un tereno di cu gobierno a duna nos. E ta un eigendom, dus e ta un propiedad. Bosnan por tin bosnan regla. Mi no ta mi no ta Sí, esey mi no por. ta bay contra di bosnan regla. Pero mi punto ta, si Mi a hasi un petishon tambe pa un tereno di Gobierno. gobierno ku ta komersheel ku mi por tanten ku mi por bai, anto pero ku bosan no ta yudando mi einanan, unda bosan ke pa mi bai? Bo ta pega. Mi ta pega. Si. Mi ta pega, pero basta bosan keda bisa si mi mester manda tur e inspanningnan ku mi a hasi. Esei no ta e punto. E punto ta ban pensa samen pasobra kon ku bai bin ami ta e komersiante, bosan ta gobierno, Mi ta bisa ban sinta samen wak kon nos por yega na un solushon gewoon tijdelijk te ora nos haña algu. No ta manera nos no ke bai fidjei pasobra kon ku bai bin e tereno ei ta tereno ku mi por desaroy'é hasi algu otro kuné. Awor aki e ta usando pa negoshi pasobra no tin otro opshon. Bo ta bin primi riba un ami, mi no sa pasobra ku mi ta donker huid of zo, pero e makambanan ku tin un dive shop mi dilanti bo sa no ta primi riba nan? E mucha muhe ta tabata tin e e kurashi di bisa mi ku si, pero eigenlijk no tin mag di tin container mes. No tin mag di tin container. Bosan sa tur e kasnan ku tin container? Juist. Anto pero ami bosan ta bin hasi moeilijk kuné. Mi a bis'é di e dive shop. Si, pero por ta nan no ta usa tur tur e e e ruimte pa dive shop. Por ta ta un kantoor. Ami tambe ta un kantoor mi tin. Mi tin un kantoor serka mi, anto pero e otro un tereno tin container. Awor si mi schuif tur e containernan i pone op aan bij elkaar, no? Kisas mi no ta usando ni mitar di e e e tereno, pasobra awor aki dor ku e containernan ta uit elkaar, ke men di tin espasio meimei di nan, bo ta mira ku por ta ta henter e tereno ta in gebruik. Pero bo no ta mira e spatio ku tin e espasio ku tin meimei di e tereno di e containernan. Dus bo no por midi ku dos midi, ni bo no por gat het vanuit sin hasi bo trabou manera ta, pasobra niun dia bo no a bai seka e makamba, bo no bai midi seka dje pa wak si e ta usando tur su tereno pa komo komo hoe zeg je komo pa bedrijfsactiviteiten. Bon bin seka mi bin midi tampoko bo a pasa of van horen zeggen bo sa tende ku ainan tin bedrijfsactiviteiten ta tuma luga anto bo san ke men di no un por tin no por tin negoshi akinanan. Anto pero tampoco no ta bon. Dus Toko bosan ta nos ta den. midi riba e luga aki. Ke bosan ta den, nos ta bisa den un schietpad. Dus Sí, e pas. Sin Asina mes, asina mes. Dus. Dus e ta vervelend pasobra nan no a menasa si ku bosan tin ku sera bosan negoshi. Te no no, pero ami ta bisa fe ora bo ta bisa bo hurista ta bai tuma contacto ku mi ta kiko ta e locual ku bo ta referi na dje. Sí, así tambe ta pensa, si nan bisa bo hurista si ke mani ku nan ta bai. Nan ta bai e kaminda di hurista. Reforsá. Sí. Sí. Anto pero e ta gewoon, mi ta sinti gewoon ku riba Boneiru aki, vooral den e parti di gobièrnu, ta gewoon un mal uso di poder tin pasobra ami tin poder pa hasi esaki, anto pero mi a bisa ku esaki mester sosodé, anto si bo no hasi esaki, esaki ta e sanksinan. Anto pero zo werkt het niet. No, e ta funciona asina. E no ta bai asina. Pero Nos nan ta no den tin tempo niun di. tereno pa indica na bo. Bo sa, Pa bo bai tanten. anochi, señora Daisy Coffie a bisa un di Santa Clara Si. cu nan por bai bai drecha pa tur hende cu mester, cu ki. Tur e cos ei ta gewoon mooie praatjes pasobra te awe mi ntende nada mas di Santa Clara ni nada. Dus I, ami bo i, bisa i, bo. i den e, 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 laat me zeggen, e verzoek ku bo hasi pa un, un bedrijfsterrein na gobièrnu. No, no esun ku bo ta bai purba kumpra di bedrijf. Niun kontesta van we hebben niet, bo ta riba wachtlijst. Pasobra si bo hasi inspanning anto no e no kontestá bo. Ta Sí, esun di go, esun di RNO, e mucha muhé Vanessa Flores a manda un mail Bisa ku ya e e petishon ta bai riba wachtlijst, dus e si a kontestá, pero sa si ku e no ta bai e e e no Ta bañan? No, pasobra Bo bo nan tambe tin nan tambe ta sinta ku un eshu ku no tin tereno, anto nan mester bai Oké. desaroyá ku tur eseinan, anto Mi ta bisa eens si ku ta. bo. Awor, RNO ta aki, handhaven ta einan, nan dos no ta huntu. Pero ke bewijs di RNO ta sufisiente pa han pa handhaven bisa tene, mi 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 tin ku tolerá bo te ora bo haña un otro. Bo sa? Paso, e por obliga bo cumpra un tereno. No, bo por Ja, obliga. asina mi ta pensa cu mi ta kere regla ta regla. Sí. Pero e no mester bira cu regla mester ta pone cu bo tin cu cera un negoshi. Of cu bo tin cu bo no ta dunando e espacio pa un alternativa. Ke manera wel es Pero den e caso di alternativa nan tine tampoco. Ese es e Juist, ke problema. manera y bo no por. Un ta asina ke no ke alternativa. Dus no Tin. por. No por. Pasobra e negoshi tin cu sigui draai si. Sí. E tin cu sigui biba. Bo no por Kap hende pa stop di biba ke meni. E ta e ta den un vervelend situacion vervelend. Bo tin bo tin conseho huridico hunto cu bo? No, awor aki ainda no, pero mirando con e situacion ta bay, no ta keda nada otro di gewoon schakelen un abogado laga nan handel cu e parti aki pasobra wak sin dia mi ta na Hulanda mi ta tin un Un hende un cu bo. hurista, pero Akinanan, ya, ta awor mi tambe ta bai buska e e oplossing ei, pasobra ya, ora bo kere ku entre nos onderling nos por los e op, pero si bo ta bin keda mustra mi ku ya, mi mester sali òf bin ku bo inspanningnan ku tur eseinan, e punto no ta e parti di inspanning, pasobra mi a bisa bo kiko tur mi hasi, mi no ta bai sinta gaña bo ku algu ku por ta ku mi no hasi, a hasi, solushon no tin, anto bra. Atrobe mi ta bisa e tereno einan no ta un tereno ku ta gobièrnu duna mi. Mi ta bisa e tereno kon ku bai bin ta algu eigendom, ke men di gobièrnu por manda mi no ta bisa no, No, e pero e si tin derechi pone regla, si, dat dat pero gaat mi ta niet om. bisa atrobe laga nos wak kon ku bai bin, kon nos por yega na un otro un oplossing te ora ami haña algu pa bai, pasobra Bo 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 No, no pero por den bo no fácil. por bo no por horka mi asina aki tampoco. No, Roxanne, a mi ta wensha stret bo san ta den un impas. Den impasse ta ku nan ke pas tur regla, abo e banda ke ke koperá pa bo bai un lugar alternativo. No tin, es ta tur impasse ta na mesa. Anto den e kaso aki segun mi ta yega e ora si ku gobièrnu mes mester kai aden. Sí, mi gobièrnu mester kai aden, anto pero mi ta haña direkteur di handhaving mester gewoon show up, duna kara, no laga pa E trahadonan ta esunnan ku ta keda sali pasobra kon ku bai bin, ami ta bira hopi ta ker ku nan. Ku di mester tampoco. Tur tur eigenlijk no mester, pero tur bia ta nan mes ta keda bini, anto mi ta bisa unda esun ku ta riba bosnan ta, pasobra nos nos no ta hañando otro riba e liña ku nos mester haña otro, e kos no mester bira problema, pero mi ke atende ku esun ku ta un stapje mas ariba di bosnan pa wak ki solushon, pasobra mi ta kere mester por tin un solushon si. Pa e situacion gewoon temporal, anto bra no zes maanden, paso zes maanden ta zo achter de rug, anto bra zes maanden ta nada e koe no ta, nada e no ta, ke men di mi no ke un un solucion pa korte termijn, mi ke un solucion gewoon pa lange, si, si, bo ta comprende, mi ke un solucion gewoon voor lange termijn, pasobra ami tambe kon ku bai bin e situacion ki no ta humano pa nos niun. Ku ta laborá einan pasobra kon ku bai bin e strès ku kada bia bo mester keda ansi handhaving atrobe. Handhaving ta bin nèt por ta ora bo ta bezig ku kliente ori bo mester aten. No, e no ta dushi. E no ta un dushi feeling. Anto bra semper ami ta kere fo'i tempu di wòti semper el a para pa kosnan kana stret. Awor ke mi ta kere den e ku awor ku e no tei mas e kosnan mester konsigi kana stret pero sin problema anto sin ku e hende ta bin buska pa pone problema. Ok. Mi ta contento cu bo a duna bo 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 parti. Mi ta kere cu e ta hopi duidelijk. Mi ta kere cu no ta e idea pa bo discuti cu nuena na radio pasobra ta esey ta idea. Dus bo a plantia bo idea, e ta hopi duidelijk. Mi ta kere cu tur hende cu a scucha bo banda di medaya, mi ta kere gobierno, gezaghebber, mi sa un hende mester caya den cu ta cu ta di un hierarchia mas alto pa sinta na mesa, pone partidonan na mesa y yega na un solucion. Sí, anto pero ya, ami ta bisa no ta nos so ta den e situacion ki wak e mucha homber Gilbert, Gilbertson Christian mes. Ah, esunnan di heavy equipment Sí, wak con nan a keda primi pa nan tambe sali. Anto wak kiko, wak kiko tabata e consecuencia. Bo bai pone bo cosnan nun cunucu. Anto pero malechornan a kima bo kosnan, unda handhaving ta awe? Unda e turistanan ku a bin keda molestia bo na bo porta ta? Abo si a kai atras den bo den bo bedrijfsactiviteitennan pasobra awor ke ban lucha pa bo yega na bo kosnan Pa atrobe. colmo si no ta sigurá ta pió. Ok anto. Si. Bo a comprende? Dus Ta fen bo sa. e punto nei tur ta kos ku bo mester wak pasobra bo ta bisa mi bai sali pero bo sa ku kaminda mi sali bai si e ta safe pa mi kosnan Bo ku tin mi razon. kosnan ta ta den un un esfera veilig Tur e tempu por ta mi cuida lucha pa mi yega na mi cosnan to pa mi perde nan den un frega y wowo. Berdad bo mester tin seguro riba bo cosnan cu bo ta huur cu tur eseynan. Tur bo coy materialnan di trabou pero Claro, no ta bo ta kere e. e seguridad tambe ta un coco bo ta Sí. keda build up no. Bo Sí, ta kere sí. inverti den dje pa bo yega nan despues di bia bo verhuis bo ta cu bay wak tur e cosnan Sí, di nobo. tur e cosnan di nobo. No, pero ami ta echt di curason mi no ta pasobra bo ta yu wòrti bo bo verhaal ta duidelijk. Ami ta mira na ma p'esei mi a cuminsa prek bo Pa puntra cu si bo tin vestigingsvergunning of no. Si nan ta bisa bo no ta haya vestigingsvergunning, ok, por. Ta regla di gobierno pasobra ta woongebied. Bo ta haci bo inspanning, bo a bay cumpra un tereno, pero no por obliga mi cumpra un tereno di shen mil dollar, unda ta sake? Ok, gobierno mes no por duna mi alternativa ainda pasobra tin wachtlijst. No, e ora ta ey mester soluciona e problema di un of otro manera. Si, Anto y si e awor mercado aki, tambe ta overpriced. anto loke mi mi punto di bista ta, p'esei mi a puntra di keho, si e tipo di negoshi ke tin no ta, pasobra ta tin un par di kos ku nan pakiko nan ta saka bo for di e IAB, pakiko nan ta saka bo for di e woonruimte, bo tin por ehèmpel bo ta daña naturalesa, ban bo tin un garashi ku zeta di outo ta kore daña tera, oke, nan hiba bo un kaminda òf nan bo tin ku drecha bo garashi. E bochincha. Bo pone un discoteca Geluidsoverlast. Caminda net, si. Pero si e pida na e no tei ta zuiver e gebouw so, mi ta kere, ami ta si, bo mismo mester bo tolera. Toevallig m'a mira deputado Abraham a bai Eilandsraad cu un beleid, un visie, startnotitie, mi sa con la yam'e, di gedoogbeleid. Depende e circunstancia bo ta duna hende. Dus sinta na mesa bo no ciega. No, mi ta ke. No, pero bo, you, nan bisa your story is done, e tei. Sí, mi ta kere soluciona tei ta e, e puntonan tur conecta na otro. Correcto, juist. Sí. Roxana, lo único ku mi bisa bo forsa, no consumi, pasobra ta parti di bida, bo tin, bo tin ku pasa e hobbel aki tambe, di otro manera. Dus no wak e hobbel, wak tras di hobbel. Dus ja, dus of ora e bocht por tin un un stupio ta nada. Ora yega nos ta wak conta Oh wel si. Si, dus mi sa cu mi sa cu emocionalmente e ta e ta molestia pero no laga esey. stroba awor aki. Pasobra ami ta kere ku nan por tuma ningun desishon di para sera bo negoshi. No por. Pasobra bo ta bai korte, e belang ta muchu grandi pa nan bai hasi. Mester sinta na mesa yega un solushon. Mester, mester. Komo hende grandi mi tambe ta haña esei laga nos sinta huntu pa nos tur por komprondé otro. Bo ta komprondé mi punto, mi ta komprondé bo punto. Al final nos ta wak ku nos ta hasié. Laga nos tende ki Eurista ta bisa. Sí, laga nos wak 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 kiko e ta kos. Anto pero ya, ami tambe ta bai manda e inspanning Mand'é pa nan, si pa ki nan base, si. kurason fria. Anto wak djei kiko ta e puntonan ku nan ta bin kuné pasobra si ta esei bo ta bisa ku ta e kos ku bo ke wak pa bo wak si ki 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 por ta verder bo ta bai hasi, laga nos mand'é Pero esei ora bo pa wak. mand'é tambe bisa tambe si dado kaso ku bo nan ta komprendé bo no ke un un solushon di seis luna. Bisa eerlijk, seis luna no ta yuda Seis luna no ta yuda ku Tempo nada. ke sera wowo abi wowo Seis luna ata nan pasa. paga di bo porta i Sigur ku si. bo trabu ta ki ki ora bo ta bai Si, ficha. ki ora bo ta bai ficha. Si, si. Ok. Ja, ja. Bon. Danki Mi ta ku bo ga- bini. si, danki na Mi bo ta tambe. no, mi ta aprecia. Bai ku forsa, kumida mama pa mi, kumida bo ruman homber tambe. Bon, mi ta bisa nan. Ok. Bon, danki. Korda, Si. konta te dies. Sigur ku si. Mester. Bon. Danki Roxanne. Si, Ok, chao. chao, si. Esei tabata Roxanne Emerenciana ku a konta sus banda di storia. Natural nos nos ta duna oportunidat tambe di handhaven toezicht si nan ta desea pa nan bini i splika di nan banda. Habri e telefòn por nan mes tambe por yama. Mi tin problema nan ke yama telefòn tambe ta bon pasobra e señora a hasié nètjes pa mi. El a konta desentemente kie ta den. Si tin kos ku ainda e no a konta ku handhaven ta bisa ke esei mester a bisa, please yama bisa nos tin problema pa nos. Si, enton nos esei ta willing pa hasi manera e ta tambe. Si. Si. Dus Esei esei ta un factor hopi grandi. Bon, einan bo ta mira atrobe, atrobe esaki ta un otro pida ku nos a start kuné, anto bo a bisa bo ta duna bo e sinku puntonan. E sinku puntonan ta, mi sa ku ta riba e kompas, no, si oyente? Oyente bo ta riba liña? Bon tardi nochi. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty ta kon yama mi señora bunita ku brere Amelaila. Emelaila. Emilaila. Emelaila. Si. Bon tardi nochi. Awor mi tende e yu moen di. Woti. Nos defuntu Woti ambo. Nochi usa no ambo e kosnan ki tin bianan ta tristu. Hopi tristu. Pero usa tin biaha tambe. Nos rasa bonerianonan ta pompado. Por ta. Paso bo sa dikon nos mester grita handhaven no ta funciona. Handhaven hasi kiko? Handhaven ban mira ban pa bai saka ken saka esaya saka yo no e ta cuminsa na nos rasa boneriano no nochi ta mi rasa bo sa e mayoria ta pompado. Ta nan ta grita. Awor no, ora nan ta grita, yu wòrdi nan kita mi ta kai aden. Esos negoshante chikitu, grandi, kon ku nan ta, nan ta. Awor no, ese e jefrou ei wak. Pero el a, Betty, Betty, mi ta bisa bo un kos honesto si. E shon bisa ke no tin problema ku handhaven. El a bisa e ke handhaven, pero e no tin alternativa, su gobierno no por dun'é un tereno. Mi sa no si anto ey mi ke yega wak. Pasobra e mes a bisa el el a el a sinta aya tende na otro radio. Ey ta na wak e alternativanan ta dun'é kisas pa seis luna. Paso kisas no ta e so ta den problema. Tin hopi hende mas, makamba, chines, ku fediso. Nos no sa. Paso esey ta den handhaven en toezicht. Solamente mi ke dun'é un konseho anto di kurason. Wak, si nan ta pidi bo e esfuerso ku bo a hasi, e esfuerso ku bo a hasi, hiba e dokumentonan. Ate ta bai hasié. Nos a bisa tambe ta bai hasié. E esfuersonan ta yuda bo. No bisa dilanti bo tin kiko dilanti. No, ke ta profeshonal. Anto mi ke sa e mucha muhé na Hulanda biba. Hasta ora bo haña honestat aki riba nan, bo mester keda duna. A bista riba kos. Nos un drenta den un struktura, struktura estatal, ta esaki ta. Ja. Awor, pasobra mi pregunta ta, tin hopi hende mas. Ai meta yuba trese un un proposishon ayera ku e grupo, a bisa e hendenan, ku nan huntu no por huur un loods. Tampoko kisas nos no ke. Pero ta na Boneiru e kos ta sinta. Awe nos ta grita, Saca Roxanne, mañan. Sí, ta bay ser, bay ser, Betty no, Betty no ta, mi ta bay discuti, pero e no ta, bo ta comprende ki ta pasando aki riba, Betty. Bo ta mucho leu. Tin tin un kos ta pasando, tin un kos ta pasando ku ta seke eksplotá riba e isla aki. Dikon? Mi ta bolbe bisa bo. Nos ta grita pa handhaven, nos tur, pero nos ta mira tambe ku ta handhaaf riba lokal so. E preshon ta biniendo riba lokal. Bo bo esei ta e problema ku hende ta sinti. Abo no ta mir'é. Pasobra bo ta bo ta biba afó. Nos ta mir'é tur dia akinan. No, si mi kier Nos ta top di hopi kos ku mi no ta bay papia na radio pa no krea broyo na Boneiru. Pero ta hopi, hopi, te awor mi hasta mi gemoed ta yena. Hopi abuso ta wòrdu tolerá kontra e yui tera aki riba. Ke laga e keda tei nan Betty, laga e keda tei. Pasobra si no e no ta bai. E ta hopi abuso ta wòrdu tuma. Ta esei ta e problema. Pasobra meskos ku ta bisa hendenan kita, ke tu bai nos tin baranka i piedra kanti awa. Ke tu bai tin tur kos ta pasa, stul riba kaminda. Pero abo nochi no por bo ta un piedra. Nunka e bo bida nan ta kit'é un be. Anto esei ta e problema ku tin. Mi mi ta sinti ku e pueblo aki ta manera bo a bis'é ta eksplotando pasobra tur kos ta pas'é forbei. Sí. Ta riba dje nan ta. Sí. Hopi duru pasobra ora ku e hulandes papia tur e ta kon li bai. Kere mi nan ta kore bai. Chogogo a gana kaso, Oasis a gana kaso, a trese santu importá ku tur kos ta gana, esun yu tera semper ta haña den sla. Bai wak e kayanan den e barionan kaminda marká. Ta esei mi ta bay konta bo. Oye, oye bo ta liña. Meneer Nochi, un felis atardi anto un bon weekend. Bon tardi, si. E locual cu e jefrouw a conta worat ei, mi no ta sa di e problema, pero e jefrouw a papia masha masha bon mes, Masha limpi. nechi, si, nechi, decente, locual cu el a pasa den, e ta pasando den, el a splica. Ke mende e no ofende ningun persona. Ma admira e jefrouw inmensamente. Anto mi no ta bai den detaye di e señora ka yama awor ei, pero locual cu nochi ta bisa, nochi tin tur tur razon meneer Nochi. Nos ta den un problema aki no, nos no sa unda di cue. Te ora cu e bom explota. E ta berdad. P'esei mi di mi ta keda cortico, ta desea e jefrouw ei cu su famia hopi hopi forsa, en berdad ta e nos aki ta esun cu ta pasa den e dolo. No e Sigur, sa. sigur, sigur. Bon meneer Nochi, forsa. Danki. Anto tur cos bon, tende? Nos ta sali Ok. afó si, pero Si, nos ta sali afó. positivismo. Amen, Si, si, nos ta sali, exactamente. nos ta Tur sali cos afó. bon, si. Un bia mas, un ta bai pa ningun partido, un ta bai pa ningun hende, un ta bai pa, gewoon e e e actitud ta ta bayendo den un caminda cu no ta klop, e no ta klop. Mi no ta kere ta bayendo ta caba. Si, e e sinku, wante wante pa mi conta esaki, e sinku puntonan cu tin riba e bandera ta e sinku barionan original, Rincon, Noord Saliña, Antriol, Nikiboko, Tera Cora. E sinku barionan ei ta e barionan mas deterioriá na Bonaire den momento. Ta e barionan ku físikamente, dus nan infrastruktura ta malu. Banda ku nan infrastruktura ku mi ta yama e hardware ta malu, nan psikososiale Ambiente ta malu. Si mi scucha kico mi amigo Wempi Zaragoza a mustra nos, Boris abo ta testigo, na situacionnan den barionan local, bo ta spanta na aña 2025. Ke men, ami ta biba den un bario hato. Ku ta un bario drechá. Mi a warda kuarenta aña pa nan a asfaltá mi kaya si. No ta nada. Pero mi ta biba den un kaya nèchi asfaltá, ku su bunito trotuar, ku su lus. Bai den kualke barionan original ku sentensia. Kuminsá drecha e bario pa e pueblo boneriano sinti manera bo a bisa un por ta. Ku Boneiru a krese di diesinku bai bintiseis mil, anto bon e e bintiseis mil ta diesun mil nan ka bian seka so ta biba bon. Sí, e desaroyo ta pa nan so. Ora e boneriano a sinta mira tur e e desaroyo pasa bai lag'é forbei. Anto e kueshon ta tambe ori pakiko desaroyá òf pa ken desaroyá? Sí, pakiko ori. E e konklushon ta e no tabata na nodi. No. Pasobra e enfoke nunka tabata e boneriano no. Enfoke tabata desaroyá pero pa ken? Juist. Paso ora ku a bisa na dies mil dies ku Boneiru a keda atrasá mi ta mira mi dilanti ainda e e e kos ku Betty kada bes ta usa te e akuerdo di Joop i Abraham ku ku Kamp. Den punto diestres ta pará klarito. Nos ta risibí ménos sèn. Pa Hulanda duna nos e retraso ku Boneiru ta den, tres'é bèk na un nivel desente. Retraso infrastruktural. Tabata kaminda, tabata gebouwen, edifisionan di gobièrnu i tabata aeropuerto ku haf. Pero e ta, e no ta, kòmo bisa, solido. Kiko ta nifiká retraso? Pasobra Na bista di ken? Pasobra aki men, dor ku na Kòrsou, si bo kue Kòrsou den Antias, Bonaire keda atras i nan ta tin kaminda. Awor si bo kue kua ta e gebounan ku si ta bunita? Kua ta esun na Kapin Nobo? Kua para ku esunnan di nos bieu? Tur a keda inkreibel. Oye, bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Mi kier a bin riba e punto di e señora cu su negoshi. Sí. Si nan tin asina tanto problema kende na e no, ta di kico? Laga mi puntra, un hende cu ta haci su honestamente p'e biba, Sí. anto ta di kico e ta biba cu nan a bay contra di tur e cosnan cu e tin? Sí, Na te. unda e tin cu bay? An, e cos bon nos mester aprecia. Nan ta bay por di gobierno bay yora limosna. Nan ta traha pa nan biba. Wel duna nan chens, yuda nan pa nan por sigui cu nan negoshi. Danki. Shen shen. Bo ke stimula empresario local mi bo ta pone estraba be. Con e ta haci crece. Ta mesun con Ba otro ba tene ke sector señor ano. dile bay busca un tereno na na cuando bo na na Hato. Na Hato no na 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 aeropuerto airport. perdon. Terenonan ku dia tabata eksistí ta ta kòrda nan ta bisa ta 55 sènt pa vierkante meter. Awor ki 225 dòler. Anto e mester minimal 500. Dus e mester 612.500 dòler pone abou pa e por pone dos container òf tres container òf traha un loods. Anto tin otro tereno ku a duna, mi no sa ken, pasobra mi en bista nos ta ki rasa, Pero ora e bai pidi huur e loods ku tin riba e tereno, e tin ku paga 10.000 dòler pa luna, No, ta asina ku ta ta. 120.000 dòler pa aña. Ta asina ta. Ku propiedat di Boneiru, tereno di Boneiru, ku hende djafó a bin tuma A pa traha hasi su negoshi dje pa riba huur. dje. Sí, asina ta. Ayer nos a papia di nos kostanan. By the way, Alipia yama, e tabata kontra. Si, esun di Noord si. Tur nos kostanan a sera. Tur hende ta bira riku riba kosta di nos ku ta bal miyones. Ta dos isla ku ami ta yama semper bobo a sera su kosta ku ta Kòrsou ku Boneiru. So Aruba si no sera di dje. Aruba si no hende ta bira riku riba su kosta. Oyente bo ta lia. Nochi. Bo ta bai. I tambe e kompañero di bo ku ta yuda bo den programa aki. I tambe Roxanne, famia Emerenciana. Fabien hombo. Ba pone mi kurason morde. Roxanne, Ko serio? Ora mi a tene ba papia limpi. Limpi ba papia, Roxanne. Anto ba demostra ku bo tin propiedat. Roxanne, Ta bo so ta papia. Tin mas kos ta pasa na Boneiru. Mi ta bai direct. Parti zuid di Boneiru no tin mas. No. Lubida. Ta kla. Ta kla. Lubida parti zuid. Tristu. Awor kiko nos mester hasi? Ja. Nochi. Bo sa kiko? Mi tin hopi kos na mi Kurason pa mi papia. Nos ta bay treseo. Nochi ta berdad. Mi ke hasibe pregunta ki nochi. Dal bay. Mi ke pa bo bole ripiti. Ta berdad lokual ku Rexan a bisa ku tin tereno erfpacht? Ku no tin. No, ku nan ta bende. No, no, el a bisa esun ku na aeropuerto, el a bisa ta propiedat, e tin ku paga 225 dòler pa vierkante meter. Escucha, ban di aeropuerto? Sí, aparentemente ta tereno propio. Awor mi ke, sorry, mi ke pidi e directeur di aeropuerto yama awor ki splika nos. No, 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 no ta di aeropuerto, banda di aeropuerto. Muy probablemente ta di. Ami, ami ta den aeropuerto. Si, Mi esei ta tin otro. mas di dies aña kaba ku mi ta den aeropuerto, anto ku mi ku nan ta hasiendo negoshi ku mi propiedat. Bo tin E rason. yama awor aki p'e pueblo tende ki abuso ta tumando lugá aki na Boneiru. Ya. Masha danki. Masha danki. Mi ta duna chèns pa otro. Danki. Pero Roxanne, Danki. Dios bendishoná bo. Bo papia loud and clear. Mi sa, en sa tampoco de ken el a, e banda tin hopi tereno propiedad. Bay te na Sorobon ariba tin terenonan grandi di propiedad di antes, meskos ku Sabadeco. Antes hopi hende a ba bin Boneiru. kumpra tereno, haña tereno, mi no sa kon, pero tin hopi tereno propiedat na Boneiru. Pero tin hopi tereno erfpacht tambe, pero ta gewoon nan no ta desaroyá, nan no ta des. Mi no sa, mi amigu, mi no sa. Señora Angelica ta bisa si promé ku hasié mester tin structuur, visie, Tur loke ta bon, pero no a laga, di manera Evelyn ta bisa, a laga tur hende drenta, anto e kos ta pèrta asina tantu awor ku no, ku tur hende ta manda kabes. Tur hende ta manda kabes. E ta un desaroyo sin strategia. Sin strategia. Of ami no por, mi no ta kere ku, mi no ta pone di e gobièrnu aktual, mi ta pone gewoon di henter e struktura bin ariba. E ta gewoon eskohonan ku a keda así di bonerianonan òf di rijk, mi no sa ken tur hende ku ta gewoon sin strategia. A a a a a ka a plame Antillas fe otro, Boneiru a bira parti, un un no a sinta bisa bo no konosé desaroyo, no a bisa habri porta, bini ku sistema belasting atraktivo, vlaktax, laga invershonistanan bi. Ya. Nochi tabata Durante e tempu ei, no tabata tin un análisis konkreto, si skohe esaki, esaki ta pasa, si skohe esaki, esaki ta pasa. No, no ta tin nada. Tur e tabata Tur e sensashon. tabata kibra mester kibra Antillas, pasobra no ke ta parti di Kòrsou, no ke ta parti di Aruba, kibra Antillas fe otro nos ta kla. Anto nos ta e wak aki. Despues nos ta wak aki. Despues nos aanvulling. Despues nos ta yene. Anto pa kolmo nan mes no a yene, Hulanda a yene pa nan. El a yene na su fabor. Simpel. Oyente bo ta liña. Anochi bon tardi, Rai scucha bon tardi, aki ta cu Bully. Arbay. Anochi lo siguiente, aki na Boneiru nos ta proteha naturalesa, proteha kico, proteha, pero e hende mes nan ta proteha. Juist, dat bo sa. Ami na den e bario di mi, ami ta muri di stof, di tera cu tur co, mi ta papia pa drecha e caya Imbira, pero ta keda ketu na worde pa drecha, na proteha tur soort di co, pero ami me como persona, como hende nos mes nan ta proteha. Mi sa ta kico nos besi. Feliciano tin un conseho pa bo. Pidi poko makamba bin biba banda di bo. Bo a tende? Bo a tende ke di? Ah, el a sera. Si, Feliciano di pidi poko makamba bin biba banda di bo, anto e riba tin garantia ku bo kono tambe ta ora drecha. Sigur, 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 sigur. E kaya ta wordo drecha. Bo sa, bo, bo, e atrobe nos no ta papiando di ningun partido den gobierno, mi, mi no ke papia di esei, pasobra mi stima tur, mi ke pa nan tur bai dilanti, mi ke pa hoben, hoben tur tuma over, Mi niun problema ku esei. Skucha! Mi ke pida nan kuminsá siña skucha. Ma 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 purba den programa antayera di duna un tip di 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 ku konosementu no ta bin di buki. Konosementu ta nase di eksperensia ku bo ta haña den bida, anto bo ta kombertié den konosementu, bo ta pone. Bo a duna un ehèmpel di desagwe na Boneiru, ku ta e grandinan di Rincon. I semper lo mi keda ke rèspèt pa Rincon. Kon un bario ku no tin muhernan ku no a bai skol, si bla mi yam'é bruta asina ei, a sinta opservá unda e awa ta kore, kon e awa ta kore, awaseru ta kai, nan a traha e roi. Manera e awa ta kore, anto nan a traha un roi, hiba e awa na un roi, ku e roi ta saka tur e awa for Rincon bai bete na boka Onima. Ke men, tur ora ku awa kai, e bario ku semper ta keda seku ta Rincon. Pero e ta biba, e ta den un baye. Den un komchi, ok. Antriol, Noord Saliña, vooral Playa. Playa. Ingenieronan ka bai tur universidad. Ki ora ke awa kai nos tur ta hoga. Boy awa, nos tur mester sali ku banchi. Nos, ku ingeniero ku ka bai TU Delft, ku tur sort di TU. Pasobra ora ka bisa nan tene no sera e pasashi paso Zuid ta e parti mas plat di Hulanda, di Boneiru, ke mene awa ta kore dje ariba bai plat. Dus laga e awa bai den esa liña einan, nan ta seki, no, a sera tur. Tur kaminda ta sera. Dus kaminda ta plat, ta yené, bai raya. No, dus, dus, anto esei mi, mi, mi ta bisa no, duna balor na e yu di Boneiru ku a biba akinan siglos i siglos. E konosé su E lugá. konosé su lugá. Yuri? Ah, oyente bo ta liña. Si, dal bai. Si, si, no mas ku un minuut, si. Oyente bo ta ei. Bon tardi. Oyente bo ta ei. Laila bon tardi. Un kos so mi ke bisa, Rincon hende sabí ta biba anochi. Danki, te kira. Ai, ai, ai. No, pero no sabí di buki, sabí di bida. Si. Sabí di bida ta mucho mas bonito. Mas splika di un sort di manera, mas splika ku mas studia huntu ku un dòkter. Meneer Heerenveen, Dokter Heerenveen. Nos a bai fe i Lushi klas te na HBS. HBS el a bira dokter, amo a bira meneer di skol. Ora mi bin bek, amo a bai dokter serka dje. Su yu no a bin skol serka mi. E ta leuk si, oké. Ora mi a yega nan mi mira e sinta ku un potret. Masha grandi trae su lomba di un shaman. Shaman ta tovenaar den Suriname. So Suriname ta. Mi di, Ke bo ta hasi ke koi? E di, Loke homber tabata sa, nan a Nan ta pone den. tovenaar, si. Shaman ta tovenaar, si. Bon, un hende curandero Si, tambe. si, Si, sorry, mi a usa e malo. Curandero. Un hende ku tabata, e loke homber tabata sa, nan a keda den buki pa mi a siña pa mi bira dòkter. Ta asina ta, no? Mi a splika nan. Dikon, oye, ta puntra mi, kon por ta posibel ku un mamu tanker ta ta drif riba awa? Anto mi a splika nan, te e hòmber ku a haña sa esei tabata baña, tabata baña den badkuip. Anto su parti íntimo el a mira ku e ta sink. El a puntra, kon por ta ku mi parti íntimo ta pisá ku awa anto e ta sink? Anto el a bai pensa, el a haña soortelijk gewicht. Sí, sí, korekto. Pero awor ku nos ta bisa over di e amigu shaman ku a kompartí un pensamentu, mi a mira un video, esaki ta pa no subi yu en otro pero e ta tin molestiá mi, anto mi a papia ku un poko amiga di mi ku tambe tin yu mes edat ku mi. Nos a mira un video resien di un organisashon ku a saka un video ku muchanan mester bakuná. Anto ora e muchanan bakuná, E video ta ilustrá duidelijk ku asina nan pasa e angua, despues nan ta rrrr, nan a bira un héroe. Ku e muchanan ta pasa angua bira Spiderman, nan ta bira tur e. Superman, tur tur e Superman nan kende tin. Anto lokual ta molestiá nos ta ku ami no ke pa mi yu komprondé ku e ta ku pasa angua pa e ta salú. E ta bira héroe ora e kome patia, no ku ora e pasa angua. Ku Nos atrobe nos ta bole pusha agricultura cu pesca como nos fuente di cuminda y tambe nos mantene un bida saludabel door di come di tera mas tanto. Anto despues nos ta bisa nan, si pero bo sa kico? Pasa e angua, anto ora bo dal e angua, ori bo ta salu, ori bo ta cu compronde kico ta nifica ta salu. Si. Anto no sa eso, e ta come over manera un manipulacion, so bo sa bon bon cu bo no ta bira salu cu angua. Ta manipulacion e ta. E ta manipulacion. Anto e ta, anto plus ami tin cu mustra mi yu cu ey esaki ta nifica ta salu. Bo comprende ke mani con leu e influencia west ta acerca nos. Masha pisa mes. Cu nos Masha nos pisa. no nos no ta ni even realisa. No. Cu ke mani awor ke ami tin cu laga mi curandero. Mi tin ku laga mi yerbalista, mi tin ku laga mi maneranan di biba salú pa ami tin ku bisa mi yu muhé, ey, no, pasobra ku esaki nos tin ku pas'é pasobra yori nos ta salú. Tu tu Ke mi robot. meta boycott mi nos mes manera di biba Sí. pa sigui un kos ku nos Pasobra no por mantené. No, pasobra nos ta un robot kompleto. Mi ta duna un ehèmpel. Un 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 hende, si mi ta kòrti kòrtiku. Un hende ta ta bisa mi bo sa dor ku mi a papia komo usibo over di e asuntu di piskadó, ta bisa mi si pero komo bon atendé ku trahadó so. Mi di para para para. Mi sa wal esei ku mi a kontestá. E kapitalista ta influensiá e gobièrnu politik asina fuerte ku e gobièrnu ta traha na su fabor. Bo bisa nan wak Trump. Ta e bilionarionan a pone. E otro banda, e trahadó, ku ta e gran parti di e komunidat, ta influensiá pa hasi kos p'e. Ta su interes. Bo a bisa nan wak den Partido Demokrat di di Merka, wak Partij van de Arbeid di Hulanda. Dus e balans, no bisa mi no mete ku politik. Pasobra ta politik ta ta dirigí nos pais. Ta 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 ami tin ku vota pa bo pa bo dirigí mi. Dus mi mester influensiá bo. Claro. Ta ta ken bo ke mi influensiá? Claro. Anto si ta punto bo ta kuminsá operá for di kosnan ku no ta bo mes. Yes. Bo ta kuminsá bo sigui agendanan otro. Shownan, pasa dushi weekend. Mi ta spera ku Roxanne lo haña un solushon. Feliciano no a duna nos sinku minuut. No, Feliciano, Feliciano ta pichira di di portugues, no por yuda. Shownan, bon weekend, tur kos bon. Te otro bia. Si. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.